Umfundi owenza unyaka wakhe wokugqibela kwiziko lemfundo eliphakamileyo uLucky Sibula ohlala kwindawo yogobityholo isihlala kankani uthi intswelangqesho kule ngingqi ikwizinga eliphezulu kakhulu. Yena kunye nabanye abantu abatsha bangaphangeliyo batyhola ngelithi inkampani yomgodi enganeno kubo ayibahoyanga. I'm looking for job, also job opportunities, but we have nearest mine here. They didn't want to employ us. Abaqhankqalazi banikezele ngomqulu wezikhalazo kubaphathi balomgodi. Sifuna lo mgodi xa uqesha abantu uqale kule ndawo yaseVenetia. Ukanti inkampani DBS Mining Group ithi imilisele inkqubo ezohlukeneyo kwilinge lokudala imisebenzi nokuxhasa amashishini asemancinci ale ngingqi. One of our key commitment is to create employment for our local communities. But this is not enough, and it is in this regard that we have implemented an enterprise and supply development strategy that we are implementing to support the development of local businesses. I-DBS ithi inezicwangciso zokuba nendibano kunye nabahlali basesihlala kankani nabasemusina.